Ndasubiye kubaramutsa bene data amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo nabane n'umwe wese. Muri kumwe na Françoise Habonayo. Subiye gushimira Imana data wa twese ku buntu bukomeye itugiriye kugira ngo dushe kuganira ku majambo yayo. Yesu nashimwe. Reka rero dusenga Imana. Mana turagushimiye cyane. Uri umwami ugira neza, urakomeye. Uko ari urejo Yesu n'uyu munsi ni kuri kandi ni kuzokwama ibihe bitazoshira. Mana urakoze kuko uri kumwe natwe. None rero muri kano kanya Mana ngomba kuganira n'ubwoko bwawe, mvuga ubukuru bwawe, ugukomera kwawe, kuba umwizigirwa kwawe. Mwami Yesu kugira ngo nabo ubavyurire ukwizera kuko udahinduka Mwami Yesu. Urakoze nuko numfashe rero bane nanje. Kandi mwene data wese nkurikirana nawe umuhezagire. Urakoze ni mu izina ryawe ugera Yesu. Amen. Haleluya. Bene data maze iminsi ndiko ndababwira ndabashingira intahe ku kwizera n'ibikorwa byako. Ndabizi yuko namwe mufise ibintu byinshi cyane Imana yabakoreye ubu butangura kubidondora ntiyo nabiheza kuko ni byinshi kandi abikorera bose. Kristo Yesu nashimwe. Abikorera bose. Rero gusangiza abantu intahe nasanze ari ibintu byiza. Ni byiza kuko najewe mba ndiko ndabibasangiza binsubiza kwibuka ibihe bya kera bikansubiza kumenya ukwizigirwa kw'Imana yacu. Uko ndabibabwira nanje birankomeza nanje biramfasha. Yesu nashimwe. Ico rero ngomba kuvuga ko Imana idahinduka. Imana ntihinduka kandi Imana ntitoranya ku butoni. Ni ukuvuga ngo uwuyizera wese mu mahanga yose Imana iramwemera. Rero Imana ihagaze inyuma y'ijambo ryayo ngo rishitse nta bindi. Imana ihagaze inyuma y'ijambo ryayo. Ibyo dusaba gukora ni ukuyumvira, ni ukuyizera, hanyuma nayo igakora ibyo ishaka nk'Imana. Imana nishimwe. Mu ntahe nashinze mu minsi yahera hari ikintu navuzemwo, hanyuma rero mu makomantere umwe arambarira ati nyamara izo ntahe uvuze ntazo tuzi. Nca nibuka ko by'ukuri izo ntahe kuri shene yanje Habonayo ntaziriko, ariko kuri shene y'umuco wera ziriko. Nico gituma nahavuye nibaza nti benshi ntibazumvise. Rero kubwiye mwene data yabisabye nico gituma nazisubiyemwo. Mu video iheze nababwiye urugendo nagize Ingozi ngiye kuvuga y'ubutumwa bwiza. Ingene nagiye mu kwizera Imana yambwiye nkagenda, kandi Imana kuko ari umwizigirwa iramfasha, nuko yabintumye ndabikora nkuko yabishatse. Yesu nahabwa icubahiro. Ubu naho numva ko ari byiza kubashingira intahe. Intahe nari narabashingiye kandi y'ingene Imana yantumye ku mupatiri umwe, umupatiri w'Igitega. Niyumviye iyi video nawe ndamuramukije, niyo Yesu yamugirira neza akayibona aca nyibuka aca mbona kumburengera ntiyarazi niyondi, ariko Yesu azabigenjeje neza niyo yayibona hanyuma akanyibuka. Ico gihe narimba i Bujumbura kandi nari nubatse. Murazi intahe zanje nyinshi ziri mu bice bitandukanye. Harimwo izo nababariye ndi kw'ishuri, harimwo izo nababwiye ndi muri primaire, hari izo nababwiye ndi muri secondaire, hari izo nababwiye donc uko n'ubuzima bwanje mbese bwo kugendana n'Imana. Ubwo rero iyo ntahe y'uwo mupatiri Imana yantumye ko nari nubatse mbyaye umwana wanje wa kabiri. Yesu nahabwa icubahiro.
imana ntiyitaho ngo mbega umerewe gute kuko ibihe byose ni byayo. Ufise inda imana iragutuma, ufise uruyoya imana iragutuma, uri umwana imana iragutuma, nuko data ameze, kugira ngo ntihahave hagira uwirarira ngo ni kubera yuko jewe nkomeye, ngo ni kubera mva mu muryango ukomeye, ngo ni kubera nize theology nyinshi, ngo ni kubera yuko jewe menyekana wapi. Yesu rero akora uko ashaka, akora ibimuhimbara mu bantu bose b'urwego rwose, kuko ari umwami nabihererwa icubahiro. Reka rero mvuge ngene byabaye ico gihe. Mwibuka ko nacari mu kwizera, kuko vyose bikorekeka mu kwizera, atari ukwizera ntivyokunda. Ico gihe nari nabonye muri televiziyo kwa kuntu umuntu araba amakuru, mbona muri televiziyo berekanye abapatiri bariko bararonka ubupatiri Igitega. Rero imigenzo yabo yo kuronka ubupatiri n'ingene babahezagira, mwese murabizi canke abatabizi ntaco, ariko baryama hasi, bari nk'abantu ngira ngo bashika nka 10 sinibuka, bose barambaraye hasi na za mpuzu zabo zera. Hanyuma ndabibona ari nka kwa kundi umuntu araba amakuru gusa. Mugabo mwijoro ndyamye rero, ndyamye, Imana ingarukanira ya foto ya ba bantu nabona muri televiziyo, bose b'abapatiri baryamye bariko barakora iyo migigwa yabo yo guhabwa ubupatiri. Iyo foto Imana yinzaniye ikimbwira ngo harimwo umuntu yitwa gutya na gutya, ugende umurondere umubwire uku nuku nuku nuku. Ndavuga Mana, nikanguye ndavuga Yesu ibi bintu bigenda gute? Muri bajye abantu bari baryamye nta nabonye ngo asa gute, ariko yambwiye izina ryiwe gusa, kandi ambarira muri babandi baronka ubupatiri. Urumva harimwo ama elema yotuma ndamumenya hamwe inshatse kumurondera. Hanyuma rero ndabibonye gutyo nca ndavuga ndibaza Imana imgenda musengere. Nca nibaza ngo Imana imgenda ndamusengere. Bene data, iyo umuntu atagomba gukora ikintu ntabwo ico yishimikiza. Navuze ntingira ngo Imana ishaka ndamusengere, kubera yuko nabona umenga ntibishoboka ko ntibikunda ko no mutora. Hanyuma Imana ibona ko mu mutima nta bishize kumwete, ico yongera nyereka iyindi nzozi. Iyo nzozi yo yanteye ubwoba cane, igomba kunyereka ati nutabikora ndakubwira uku nuku nuku nuku. Rero iyo binteye ubwoba nca ndabibwira umutware, umushinga ntaye wanje acambwira ngo ngo ntunteranye n'iyo Mana, akira itike duga. None runo ruyoya nagwa, ati nta ngorane, uruyoya turarusigarana, ari Imana yagutumye, ntacoba, uzogaruka uzomusanga. Ndibaza ingene ngenda Igitega kugenda, none mpera hehe, ntumbera hehe. Mugabo Yesu angirira neza, aca mu bwenge ati nuce kuri katedrale ahi Bujumbura, uce ngaha kuri katedrale ugende ubaze muri baje bapatiri, ubaze uti muri babandi bahabwa ubupatiri Gitega, umuntu yitwa gutya na gutya muramuzi, no musanga hehe. Imana ibahezagire abo bakozi b'Imana bo kuri katedrale baranyakiriye. Hanyuma baca bambwira bati uriya muntu koko yasengewe Igitega. Ti rero kugira ngo bigende neza nugende hari Igitega. Baranyorianta barambwira aho ndi butumbere aho kuba patiri Gitega. Nca ndagenda, ngiyeyo urumva rero nca ndafata imodoka nca ndagenda. Amashitseyo baranyakira Igitega naho nyene, banyakira neza, barambaza iyo mvuye, ndavuga nti jewe nitwa Françoise, mvuye Bujumbura nje kurondera umuntu yitwa kunuku nuku Imana intumyeko. Ariko sinababwiye Imana yantumye, kuko urumva nabwiza kuronka uwo nyene. Baca barambwira bati yo tiwo muntu aba muri Mutaho. Kandi ico gihe cari igihe c'intambara beneda,
cari igihe c'intambara kweri. Ndavuga mana nimutaho none biragenda gute, none nta kuntu mwoshaka kumuhamagara kumutuma ko akaza ngaha anye. Hanyuma rero baca barabaza ati yo aterega atuyo ati ari mu nama i Bujumbura, ati bagiye mu nama i Bujumbura. Nti Yesu we mvuye i Bujumbura urumva, ariko je ndaravuga nti mana ndagushima kuko ubona ko nagize intambwe yo gukora uko wantumye, mana urakoze. Hanyuma bambwiye ko ari Bujumbura urumva, nca ndara Gitega, bukeye nca ndamanuka i Bujumbura. Manutse i Bujumbura none hoho iyo nama menya ko bariko barayigirira hehe. Urumva nti Bujumbura ni hanini, ashobora kuba ari ku Mutangano, ashobora kuba ari kuri katedrale nyene, ashobora kuba ari hehe, donc ni hanini. Nca ndavuga nti none ndabigenza gute, nca ndamanuka. Manutse nca nsubira kuri katedrale i Bujumbura, nca ndababwira nti wa muntu bambwiye ngo ari mu nama, none mwomenyera inama bayigirira hehe. Yewe gaye nabo baca bambwiye ati yo ati ubu nyene inama yaheze baraduze. Ndavuga nti mwami Yesu, nta kundi wowe urabona ko uko nabwiza kubikora jewe nabikoze, nta bindi. Hanyuma rero urumva bambariye ko yaduze, nta kundi nabigenza. Kandi icyo gihe nakora kuri Stella Matutina. Nca rero ndagenda kuri Stella ku kazi nkuko bisanzwe. Kandi mwibuke yuko icyo gihe ndiko ndavuga nta matelefone mobile yari ahari, hari amatelefone fixe. Donc umuntu aguhamagaye ntabwo warashaka kumutora eka kuko aya mobile aje vuba. Hanyuma rero ndatekereza, nca ndasubira ku kazi kuri Stella. Nca ndavuga nti jewe rero nkora kuri Stella, niyo mwamutora azondondere ngaha kuri Stella. Tisawa, Imana igira neza. Wa mupatiri ashitse Gitega baca bamubwira ati ati muranyuranywe n'umuntu avuye i Bujumbura yaraje kukurondera, Imana yari yamugutumyeko. Yewe wa mupatiri ati aca ati none ndamutora gute. Aca telefona kuri katedrale. Bene data bumva igitangaza c'Imana. Kuri katedrale bakiriye iyo telefone baca bamubwira ati yo ati avuye ngaho ubunyene. Urumva none kwaza yagiye urasubira umutore gute. Ariko uwo mupatiri avuga ati rindira gato yinsohoke ndabe wo usanga akiri atarashika kure, ati kuko avuye ngaho ubunyene. Bene data wa mupatiri aca arasohoka, aca nsanga nkiri hafi ya katedrale, aca arampamagara ati ngwino witabe telefone wa muntu turamutoye. Nti Yesu we bantu urakoze. Nca ndagenda, Imana ishimwe, nca nditaba turavugana. Ndamubwira uwo ndiwe, ndamubwira aho nkorera, ndamubwira byose, ndamubwira en general uko Imana yabimbariye. Aca arambwira ati ivyo byose ubivuze nuko nyene niko bimeze niko biri. Nca ndamubwira rero kurumva nari mpeje gutanga message. Yesu ni mwiza. Hanyuma haheze iminsi rero aca araza kuri Stella, aramanuka i Bujumbura, araza kuri Stella arandondera, turabonana ku maso, ibibazo yari afite arabimbaza, nanje ibyo nari mfite ndabimubaza, bigenda neza. Imana data iragahora isengwa, ikunda abantu bose. Mwene data mugenzi uri kurankurikira umve nkubarire. Iyi Mana tuvuga si imigani, ibi tuvuga ndiko ndabivuga. Ndi umuvyeyi akuze murabibona. Icyo gihe nari umujene mariye, niko novuga nari mfise umwana wa kabiri. Ariko ndagomba kuvuga ngo Imana ntihinduka. Wewe uri kuravuga ngo ufise ibikorwa byinshi, raba bimeze uku, nta gikorwa na kimwe munsi y'izuba ushobora kuba ufise co kubuza gukoresha Imana yakubariye. Nta na kimwe. Ushobora kuvuga uti ndi ku musego ndagwaye sinshaka no gusohora ururimi, birashoboka. Ariko Imana yagutumye pfa kuvuga utegome uko nyene muri izo nkomezi ufise,
Imana izoca inzira. Kandi Satani nawe arazi guca intege abantu, arazi kukwereka ko bidashoboka, arazi kukubwira yuko ahubwo wasaze, arazi. Ariko niyasanga waramaze guhura na Yesu neza, mwaranywanye n'umwami Yesu, uzomushwimura. Satani uzomubwira uti mva ko Satani nta mugabane ufise muri jewe, kandi Yesu azogutsindira. Yesu nashimwe. Satani murumva ngene byabanje kugorana, nkaduga Igitega daboro nkabanza kwanka ngo ntibishoboka, mfise uruyoya ntiruratangura kunywa amata. Ariko Imana igakorera mu mutware wanje ati kora uko Imana ishaka, umwana turamusigana ntacaba. Hanyuma nta no kwibaza ati mbega none ko hari intambara bizogenda gute. Aravuga ati ntutinye, Imana yavuganye nawe niyo kuri, izokujana kandi izokugarukana amahoro. Nanje cankomezwa kwizera uko nyene. Maze gushikayo nkabona nshitseyo nkasanga ngo ari Bujumbura, noneho ngo yaduze uko kuntu numva nyene ko sinzi ko nsubirayo, sinzi ko ngirana. Ariko data wa twese agira neza, acaramfasha, telefona ageze Igitega, ataragenda iwabi mutaho. Kumbura iyo ariko yashitse mutaho byari kuba bikomeye. Ariko Yesu nawe aradupfunyiriza urugendo. Yesu nawe aramenya ibidukwiye. Imana nishimwe. Nagomba ntera intege mwene data, uri ahantu uvuga uti ntibishoboka, uri ahantu uvuga uti ibi bintu sindabishobora. Erega ntusumbye ubwenge Imana nawe yisumbye ubwenge. Ituma uwishaka, ikamutuma igihe ishakiye, ikamutuma mu buryo bwose igomba. Nari mfise ibyitwazo byinshi byo kuvuga ngo ntibishoboka, mfise uruyoya. Nari mfise ibyitwazo byinshi byo kuvuga ngo mbese umupatiri nanje ndi umupentekote duhuriye hehe. Satani yari afise uburyo bwinshi bwo kuvuga ngo wavangiwe, ngo ibyo si byo, ngo ibiki. Ariko yasanze Yesu Kristo yahabaye. Yesu yavuze ati uwo nzogutuma ko abari uzobwira, aho nzogutuma abari uzogenda, icyo nzokubwira abari cyo uzovuga. Nandi namwemereye Yesu mvuga uko nyene nti ubu uzontuma ko wese, naho yoba ari umunyacubahiro angana gute, naho byo beneda ndabinginze muhore munsengera. Kandi inshuti yanje ninaza kukubwira uko umwami Imana yambariye, ntuzo wibaza ngo nashize isoni. Ntumbwire ngo nashize isoni, ntumbwire ngo nakuvogereye, ntumbwire ngo sinari nkwiye kuza kukubarira. Ariko kuko Imana nayo nyene itagize isoni kumbarira. Imana kuko bitayiteye isoni kumbwira n'umuntu mutonya ngana gutya, Kristo akantuma, nanje nzogenda ninza kukubarira. Ndi umuntu umbariye nabi ndababara, ndi umuntu untutse ndababara. Ariko hanini umubabaro ngira ntuzorenga umunezero mfise. Umunezero mfise wo kumvira Imana uri hejuru gusumba ibindi byose. Umunezero nagize mbona ndiko ndaduga ngiye Igitega mvuga nti Mana ndagushima, Mana ndagushima, urakoze Mana, uranshoboje, urakoze Mana. Naho nashitse ngasanga ngo sihari, navuga nti Mana namaze gukora uko wabimbwiye, namaze kugira payanje, ibisigaye Kristo Yesu nawe nubikore. Erega Aburahamu ntibyari byoroshe gutanga umwana we Isaka, ariko agiye amutwaye ariko aragenda yavuga ati ndagushima Mana kuko unshoboje gukora icyo wantumye. Ariko imbere Imana imaze kubona ati uyu muntu yanyeretse ko nkunze, yaciye imuha ico gitanga kwikimazi. Yesu nahabwa icubahiro. Rero mwene data uri kurankurikira, ico nagomba kuvuga ngo umukozi w'Imana wese ahari hose, yaba ari umwana, yaba ari umunyeshuri,
yaba ari utize, yaba ari umutamakazi, yaba ari umugabo, yaba ari umunyacubahiro, yaba ari umutunzi, yaba ari umukene, bose uko bangana n'abakozi ba data, muhore mubasengera. Muhore mubasengera kubera yuko umwansi ni umwe gusa yitwa Satani, niryo zina ryiwe. Ariko Yesu yavuze ko azobana natwe, yavuze ko atazoduhemukiye, atazoduta, kandi uko nyene niko abikora. Yesu aragahora asengwa. Mwene data, Yesu Kristo tuvuga, uyu turiko turavuga uyu munsi, niwe yakoranye n'aba Aburahamu, niwe yakoranye n'ababera ba kera, nibo yakoranye n'ababahizi ba kera. Ijambo ry'Imana ryatubwiye mu Baheburayo 11 ku murongo wa 2, sinzi ko mu murongo wa 2 canke umurongo wa 3, uvuga ngo abo bashingiwe intahe kubera yuko bari bafise uko kwizera. Haleluya. Ngo abo bashingiwe intahe kuko bari bafise uko kwizera. Natwe bene data tugumye kwizera Imana. Nukuri numva no hamagarira umuntu wese ngo agumye kwizera Imana, kubera yuko Imana uyizeye ntimutetereza, kandi Imana uyizeye naho azohura n'ibigwisha, kuko ibigwisha bitobura bizoza, ariko ureme. Yaguhamagaye niyo kwizigirwa, kimwe gusa wirinde icaha, kuko icaha conyene nico gishaka kugutandukanya n'Imana. Wirinde icaha, hanyuma ibisigaye ubandanye urugendo. Yesu abahezagire. Yariyo ntahe nari ndababwiye, yerekana ingene Imana idahinduka, yerekana Imana kwitaraba umuntu kucubahiro. Nukuri uyu mupatiri Imana imuhezagire ahari, kandi niyabona iyi video nari nifuza ko twosubira tukaramukanya niba bishoboka. Ariko hanini ndashima Imana data wa twese, kuko yanyeretse ingene Imana ikurikirana umuntu. Imana irakurikirana umuntu ikamumenya. Abayo Yesu arabazi, kandi Imana ikunda abantu bose. Imana rero nihabwe icubahiro, nawe iragukunda kandi iragushaka. Uyirondere uzoyibona, uyihamagare irumva. Uyihamagare irumva. Nukuri Imana yacu irumva, uyihamagare irumva. Muri Zaburi 50 ku murongo wa 15 haravuga ngo uzunyambaze ku munsi w'amagorwa, nzogukiza nawe uzompesha icubahiro. Mu kwizera turiko turavuga uyu munsi, ni ukwizera n'ijambo, ni ukwizera ijambo Kristo yavuze ko ari iry'ukuri. Yavuze atunyambaze ku munsi w'amagorwa. Namavuga ni umuntu yikwegera abantu b'amagorwa nta wundi atari Kristo. Abandi iyo ugiye mu bihe by'ibibazo abantu baraguhunga, n'abagenzi wari ufise baraguhunga, n'inshuti wari ufise utanguye kudutelefona ngo wagira avuge bya bine ngo bagatangura kuvuga. Ariko Yesu yavuze ngo umpamagare ku munsi w'amagorwa, nzogukiza nawe uzompesha icubahiro. Imana ishimwe. Abantu benshi Yesu yarabakije baca barigira, ariko yavuze ati nzogukiza nawe uzoca ugaruka umpesha icubahiro. Yesu rero nabahezagire. Mu kwizera hariho kwizera ijambo ry'Imana. Yesu navuga akavugira mu buhanuzi canke akavugira mu ijambo ryayo, ubishire ku mutima, uvyizere, maze uzobona Imana igukora bikomeye. Imana ibahezagire bene data, Imana ibaha umugisha. Mwari kumwe na Françoise Habonayo. Iyi nomero ya telefone turiko ni yayindi, ni +46 768 0065 46. Kandi iyi shene turiko nayo ni shene Habonayo. Imana ibaha umugisha, Imana ibahezagire mwese. Amen. Data mu izina rya Yesu, ndabigushimiye kuko uri umwami wo kwizigirwa, ndabigushimiye kubw'intahe umpaye gushinga. Mana, si ukwiyemera, si ukuvuga ibindi, ariko ndiko nagomba kwereka bene data yuko umuntu uko ari kose ushaka kumukoresha, yaba afise inda, yaba yonsa,
yaba ari umwana yaba ari umukecuru uwo ari we wese uko ameze kose ushobora kumutuma kuko uri Imana. Icyo tugusabye ni tugirire imbabazi, utwigishe kukumvira mu izina rya Yesu, kuko ijambo ryawe ryaravuze ngo umutumvira Imana ntashaka guhimbara Imana. Udufashe rero duhore tukumvira, iyo uvuze tukumvire. Urakoze, utugirire neza. Mwene data nkurikiye umuha umugisha, kandi ibyo akwifuriza ko Mwami Yesu ubimuhe kubw'ubuntu bwawe. Urakoze mu izina ryawe ryera Kristo, amen. Mwari kumwe na Françoise Habonayo rero, bye bye.